Sheri, unisamee kukurendeza. Unisamee kukurendeza na mie sikuwa nataka nikurendeze. Kisi tulikuwa tunaongeaka na njoo tuko mu fiancé. Nilishindwa nifanye nini? Mimi nakupenda sana na kwenu habanipendi. Alors njoo nikaona peut-être nikurendeze. Kitu kingine na mwaweza kufanya mariage. Kupata hii makikoma, mamisururu, mafanta, masale, kwa hii village upi kunajua pato yangu. Nikiona peut-être nikurendeze Sheri. Unisamee kama ni kwenda lumba msamaha ile mambuzi za mazarau tutazifanya. Mekweli kama nimekurendeza ni jumi nakupenda. Efrem, unanikosea sana. Unanikosea sana. Rêve yangu ilikuwa kufa mariage mwa hii village yote. Rêve yangu ilikuwa kufa nitikisha bafete mwa hii village kisi. Mimi nafa mariage. Unanikosea sana Efrem. Maki rêve yangu ya mariage nakatikia hapo. Maki sitalunga tena. Kama ni kulunga utalunga. Haiko shindo wa kwanza wenyewe tutalunga na tulisha oana kwanza. Ndapiganisha, ndauzisha ile makala yangu pale, ndauzisha matomate zangu zizisha kuwa miindi, ndauzisha, ndapata makuta ndenda kukudote na tunaomba wazazi tunafanya mariage. Ndio hivi nyumba inaanza kama makondisho za nguvu, mekesho tutakuwa watu wa nguvu sana kwa hii village yote. Jisikie huru, sipendi ukamata decision ya kurudia kwenu. Tumerendezana na hii kurendezana njoo mariage yetu mimi na wewe tu. Apri pale tutenda fa vingine. Sawa? Acha si nitoke nende kukatia hata mmemiwa pale chini. Kwanza ikula anatanda jinsi naenda kupigia juu. Moya hawezi jipigia kwanza. Sawa. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.